Биһиги оскуола уонна театр диэн бырайыакпытыттан үлэлээбитэ сынарааммыта 2012 сылтан. Ити үүнэр көлүөнэ театрын кытта элбэх күүскэ үлэлэһэбит. Ол курдук холобур кинилэр биһиэхэ сыаналарын туран биэрэллэр. Аан үчүгэй диэн. Биһи оҕолорбут буоллаҕына бэйэлэрин бэйэлэрин бэйэлэрэ бу спектакльга оонньууллар. Уон ити Синяя птица диэн буоларын биһи холобур бүтэһигэр истэн хаалар. Онон араһа рекламатын дуу, биллэриитин дуу үчүгэйдик эппэт быһыылаах, ону куорат оскуолалар холобур тугу да туруорбаттар диэбиттэрин хом санаалаан иһиттибит. Аха, онон буоллаҕына, да, аха. Ити үүнэр көлүөн театра холобур 2016 сыллаах холобур биһиги 47 оҕону сыанаҕа оонньотон турабыт. Онно Алексей Павлов да туох да бэйэтин тугун бириэмэтин харыстаабакка оҕолору кытта тэҥҥэ оонньообута. Артыыс оҕолору кытта тэҥҥэ оонньообута. Ити наһаа үчүгэй опыт. Холобур, бу 47 сыл оҕо холобур билигин театр улааттан хараҕынан көрөллөр. Оннук билигин кинилэр үлэһит буолбуттара уонна билигин оҕолорун оннук имиитиэхтэрин сөп. Бу кинилэргэ оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Театрга Ленаҕа оонньообуттар уонна кинилэри кытта бу артыыс киһи оҥостубута. Оттон 19 сыллаах хабыллаҕына Софрон Данилов от үрэххэ кэпсээнинэн бу Туолбатах андаҕар диэн спектакль турбут эмиэ. Сценарийын барытын бу учуутал суруйар уонна онно биһиги Барахсаттар сыана көрдөөммүт Саха театрыгар эмиэ кэлэһэ киирбит хоруктаах бичиктээх баһаалыста аһата кыра залбытын биһиэхэ туран биэрэргит буоллаар диэммит хомойуох иһин аккаастаабыккыт. Орун эмэ кыра хом санаалаахпыт. Аха, итинник иин түгэҥҥэ холобур эһиги утары бараргыт эбитэ буоллар, ордук үчүгэй ситим барыа этэ. Аха, тоҕо тиийиннэр көрүнү театр итинник дьону тардар итиннэ эмиэ күндээҕин үлэһиттэр ээ. Онто ити күн оҕолоро туохутугар театральный кружокка биһи оҕолорбут эмиэ сылдьаллар сүрдээҕин. Аха, хомойуох иһин били пандемияны тохтоон тураллар. Уонна Уонна хайаан да шефтэһии баар буолуохтаах диибин. Холобур, ити Роман Дорофеев тахсан барда дии. Кини эдэр наһаа популярная улахан кылаас оҕолор. Холобур, ити киһини кытта холобур оонньостохторо, биир сценаҕа оонньоотуктара буолла. Олохторугар олох үчүгэй наһаа түгэн хаалыа. Уонна бу театрга атын сыһыан үөскүөтэ. Аха, онон баһаалыста эһиги эмиэ биһиэхэ иннигитинэн буолуҥ. Уонна төлкөҕө буоллаҕына ити туох диэн биир туохха ити наһаа кырдык кырыс тыллар этэллэр дии. Огдооччуйа онно буоллаҕына сыанаҕа наһаа туһаайан эппэттэрэ буоллар диэн баҕаһыналар. Тыл наһаа күүстээх, ону буола дьоҥҥо туһаайан туһаайан били наһаа сүдү тыллар эттээх буолар. Дьону ону баһаас атын атын диэки баҕар кини диэки туһаайан этэллэр эбитэ буоллар дьэ. Баҕаһыналахпыт. Сөп, ити килэргитин ылыныахпыт, үөрэтиэхпит.